tere tulemast Võrktulumuse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Sa ei pea olema tugev müügimees ja kogu aeg pakkuma inimestele tooteid ja teenuseid. Sest võrktulundus, seal on nagu mitmed tasandid. On olemas otsemüüki, milles on võrktulunduse komponente, kus siis inimesed otsivad tarbijaid ja kasutajaid. Ja on koduplaane, kus näidatakse tooteid, teenuseid, räägitakse oma ärist. Ja kui inimene soovib neid proovida või kohe soetada, siis on ka see võimalus. Võrkturundus on ühine see, et me oleme äris, kus me ehitame ja kasvatame arenevat kasutajate võrgustikku. Nüüd, kui mul on toode, mis teenus, mis mulle meeldib, mida ma ise kasutan, ma annan sellest ka teistele teada. Kui ka neile meeldib see toode või teenus, siis ma aitan neil selle hankida, aga ma ei müü ega teadvus seda neile iga päev ja kogu aeg. Nüüd, kui nad sellest on huvitatud, siis pole midagi. See on nende valik ja ära muutu tüütavaks ja pealetükkivaks, et sulle meeldis, kui sa oled poes või turul ja kogu aeg keegi tuleb ja tahab sulle midagi pakkuda. See on tore, kui seda võib-olla ühe korra teeb, aga kui ta sulle nii-öelda närvidele käib, siis ma arvan, et sa ei soovi seda osta. Nüüd, aga kui kellegi on tõsine vajadus ja sa saad seda vajadust rahuldada ning sul on toodatud teenused, mis aitavad seda elu paremaks muuta ja sa ise oled sellest vaimustatud, siis ma loomulikult tahan jagada oma teadmisi ja oma võimalusi temaga. Kõik, mida me siis võrkturundus teeme, on see, et anname teada oma toodetakse teenustest. Mõned ütlevad jaa. Need hakkavad neid seda toodetakse teenust kasutama ja sellest ka teistele rääkima. Mõned ei. Kui nüüd kõik hakkavad oma teadmise kogemusi meeskonnas edasi rääkima, sellest teistele rääkima, siis kasvab see võrgustik. Nüüd kujutame ette ühte kvaliteetset toodetakse teenust, mis teeb siis paljud inimeste elukestest kas kirgemaks või see on siis paljude inimeste kogemuste põhjal osutunud vajalikuks. Tegemist on toote või teenusega, mida siis tuleb eelnevalt neile selgitada, tuleb rääkida kogemustest või siis nad näevad selle mõju alles nagu hiljem. Sul on vaja seda näidata, testida anda, nendega kokku saada võib-olla ja siin tuleme meie mängu. Nüüd me anname oma heaks kiidusele ja tootele või teenusele, mida me siis ise ka kasutame või siis kasutasime. Ja kui sa mõtled nüüd näiteks kõik millise dieedile, siis eelnevalt on keegi olnud samamoodi dieedil. Sa küsid, et kuidas sa seda saavutsid? Noh, ma kasutasin seda, ma tegin seda selle jaoks on see ja see võimalus. Okei, väga vahva, see aitas sind. Järelikult, nähtavasti. Ma lähen ja proovin, et äkki see sobib ka mulle, et nähtavasti see siis aitab ka mind. Ja nüüd võrkturunduse äris kasutame oma tooted või teenuseid ja räägime nende teistele, et me õpetame teisi tegema samu asju, mida meie teeme ja nii lihtne see ongi. Me laame oma autot tooteid täis ja me lihtsalt lähme neile müüma. Me ühendame tarbijaid, et inimesi, kes tahavad oma tooteid või teenuseid, mis mõjutavad nende elusi, viime need kokku selle firmaga, see annab meile selle võimaluse ja pakub siis see inimesele või vajalike tooteid teenuseid. Kas see tundub sulle nagu mõistlik? Millest ma siin räägin? Nüüd, me oleme äris, kus me suuname inimesi kasutama neid tooteid, mida me siis ise kasutame. Me ei vääna neid käsi, me ei taha kuidagi sulgeda või kluusida seda tehingut. Ei küsi neid igal sammul, kas ma saan teid aidata. Juhasada kuidagi seal leti juurde. Me loome kogu aeg laieneva tarbijaskonnaga võrgustikku inimestest, kes siis soovivad oma elu muuta, tegeleda nende toodete või teenustega ja
mida nad, et nad tõesti ise tahaksid teha. Professionaalid on lihtsalt õppinud, kuidas õpeta teisi inimesi, tegema samu asju aina uuesti ja uuesti. Ja nende võrgustik kasvab tulevikus siis tahes tahtmata, kas nad seal on seal juures või seal ei ole. Nüüd nagu näha, ei ole vaja olla selleks tugev müügimees, et olla professionaalne võrgturundaja. Võib-olla see müügikogemus, eelneb müügikogemus siis tuleb kasuks, aga on olnud ka juhuseid, kus inimesed ei saa sellest nii-öelda müügikogemusest lahti, nad kipuvad rohkem müüma, kui et nad õpiksid ümber, teeksid selgeks endale võrgturunduse algtõe ja lihtsalt tegeleksid sellega, et soovitaksid ja räägiksid oma ärist ja tutvustaksid neid võimalusi. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrgturundajaks, sest meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale.